أكبر الله أكبر. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, силъэпкъ гупс, къэтынэу Диныр, хабзэр, жабзэр зыфиӏорэм шъуетэгъэблагъэ. Непэрэ къэтыным тырыгущыӏэ тшӏоигъу ислъам диным, иманым, шӏошъхъуныгъэм ипкъэухэм ащыщэу Къаймэт мафэм. Къэтыным гущыӏэгъу къытфэхъурэр Хъущт Азэмэт, Пшызэ шъолъырымрэ Адыгэ Республикэмрэ имуфтий игуадз. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Азэмэт, блэкӏыгъэ къэтынхэми ори Абреки тырыгущыӏагъэу щыт иманым, шӏошъхъуныгъэм пкъэу иӏэхэр, ахэм мэхьанэшхохэр зэряӏэр, ахэр пшӏошъ мыхъоу уишӏошъхъуныгъэ е зэрымытэрэзыт, е игъэкъоу зэрэщымытыт, е уишӏошъхъуныгъэ укъогъапэ хъун зэрэлъэкӏыт. Ахэм ягугъу тшӏыгъ, ар Алахьэ пшӏошъ хъутыр, имэлэӏичхэр, тхыгъэу къыгъэкӏуагъэхэр, аужырэ тхылъэу Къурӏаныр къыгъэкӏуагъэр, ипегъэмбархэр, Къаймэт мафэр, Алахьэм ыӏуагъэм зэрэтетэу къэдэрыр зэкӏэри зэрэхъурэр, ахэм тарыгущыӏагъ. Джы Къаймэт мафэм непэ игугъу тшӏы тшӏоигъу. Къэбарэу пылъыр, ар къэзыушыхьатырэр, ай уезыщалӏэхэр, ащ ыуж къэхъутхэр, а мафэм къэхъутхэр. Къызэрыпӏуагъэм фэдэу иманым ипкъыгъохэм дэхэкӏаеу такъытегущыӏагъ. Непэ тыкъызтегущыӏэт ахърэт мафэ зыдатӏорэр, къаймэт мафэ зыдатӏорэр. Иманым ипкъыгъо джадэхэм ащыщ, уеблэмэ ар пшӏошъ мыхъоу иманыри икъугъэ хъурэп. Мыр къэзыушыхьатрэр япэ дэдэу къыхэзгъэщымэ шӏоигъор Къурӏанрэ Суннэрэ. Къурӏаным аятым Къурӏаным аят пчъагъэ къыхэщыгъ, цӏэ пчъагъэ иӏэу. Къаймэт маф, Еумыл ахир, ахърэт маф, Еумыл хьэшр, щызэрэгъоижьыт маф, ыӏорэ цӏэ пчъагъэ Алахьым фиусрэ къэкӏуагъ, лъэшэу джадэу къыхигъэщыгъ Алахьым. Пегъэмбарым и Суннэми, хьадисхэу къэкӏуагъэхэми, Джа иманым ипкъыгъохэр агугъу къызщишӏыгъэм пегъэмбарым къаймэт мафэри дыхэтэу, сэлэллаху алейхи уасэлэмэ, къыдэкӏуагъ хьадисым. Ар зы. Ятӏуанэр къасӏомэ тшӏоигъор акъылкӏэ укъекӏуалӏэмэ, къаймэт маф, ауржэ маф, ахърэт маф, мы дунае щыкӏодыжьыт маф. Сыда мэхьанэу иӏэр? Тащт мы дунае зыкӏодыжьыты зыпӏокӏэ анахь япэ дэдэу узэплъын фаер сыд фэдэрэ пэублэми кӏэух иӏ. Алахьым мы дунае къигъэшӏыгъ, мы дунаим макӏо, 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 зэман къэсыт сыд фэдэрэ ӏофи мы дунаим телъи, мы дунаири зэрэщытыри зэрэкӏодыжьытым непэ шӏэныгъэ зиӏэхэми, дин шӏэныгъэ зиӏэми, нэмыкӏ шӏэныгъэ зиӏэхэми къаушэтыхьагъ дунаир зэрэкӏодыжьытыр. Къурӏаным ди Алахь закъом къаймэт мафэм игугъу къишӏы зыхъукӏэ, Гъэшӏэгъонэу хэтыр Алахьэ зишӏошъ мыхъухэми ягугъу къишӏ зыхъукӏэ къареӏо, сади къэжъугъэзэжьыт еӏошъ. Алахьэ зишӏошъ хъухэми игугъу къишӏы зыхъукӏэ къареӏо, сади къэжъугъэзэжьыт еӏо. Арышъы, Къаймэт мафэ, Къаймэт мафэу ыухэу А мафэр мы дунае ыухэу акӏэ зыцэ щымыӏэнэу арэп, мы дунае иухыншъэ ытӏан дунае шъыпкъэр къызщежьэтыр. Ары мы дунаем дунае хьафэкӏэ кӏеджэхэрэр, дунае псынкӏэкӏэ кӏеджэхэрэр. Дунае шъыпкъэр джэнэтым узэрисытыр ары, дунае шъыпкъэр къаймэт мафэм иужкӏэ къежьэтыр ары. Дунае шъыпкъэр мыухыжь дунай зыфаӏорэр, мыухыжь дунаим Алахьым иригъусэу упсэутыр ары дунае, ежь Алахьри еджагъ джа дунаим дунае шъыпкъэкӏэ. Арышъэ мыр дунае хьафэ ыухыжьын фай, Къаймэт мафэр къэсын фай, Къаймэт мафэм цӏыфхэр къэтэджыжьын фай, цӏыфхэр зэкӏэри дунаим ехыжьыт, лӏэжьытых, Къаймэт мафэм итӏанэ Алахьым къегъэтэджыжьытых. А къэтэджыжьыными Алахьым къыхегъэщы къыӏорэр Алахь закъом апэ дэдэу шъукъызэрэзгъэшӏыгъэм фэдэу ятӏуанэу шъукъэзгъэшӏыжьыт еӏо. Етӏани упчӏэ къареты цӏыфхэм, япэ шъукъэзгъэшӏы зэхъум Къин сехьыгъа, хьауми яужэрэ шъукъызэзгъэшӏтым къин сыригъахьыт шъушӏошӏа, япэ шъукъызэзгъэшӏыгъэм фэдэу ятӏуанэуи шъукъэзгъэтэджыжьыт, ар сэ садикӏэ къинэп еӏошъ Алахьым къыхегъэщы. Ар япэрэй чӏыпӏ, Алахьым къызэригъэтэджыжьыты лӏахэ зэкӏхэри, итӏанэ Алахьым ди зэрэщаугъоижьытыр. Джары. Хьащыр маф зыфаӏорэ Къурӏаными цӏэ гущыӏэ хьащыр, хьащыр пӏомэ зэӏубгъэкӏэжьытра, зэхэбгъэлъэдэжьытра, зэхэбгъэхьажьытра. Хьащыр мафэр цӏыфы дунаим тетыгъэр зы чӏыпӏэм ди Алахьым ипашъхьэ щаугъоищт. Етӏанэ къаймэт мафэр къиямэ гущыӏэ ежь къиямэ гущыӏэр ущытытра? Тызщытыт маф. Тӏысыпӏи щымыӏэу, гъолъыпӏи щымыӏэу, зыгъэпсэфыпӏи щымыӏэу, мо утӏысмэ укъэтэджыжьмэ хьаӏу. Цӏыфыр щытыт, етӏани мы мафэм цӏыфым шӏу хьисап имыгъотыжьыфэкӏэ, ари зы гущыӏ, хьисап мафэкӏэ еджэх. Цӏыфым зэреупчӏыжьытхэм пае дунаим зэрэтетыгъэр, дунаим зэрэщыпсэугъэр зэреупчӏыжьытым пае, ай пае хьисап мафэкӏи еджэх. А мафэм цӏыфыр щытыт, зым зыр иуж итэу Алахьым хьисап яӏимыхыжьэу. Алахьыр цӏыф къэскӏэ емыупчӏыжьэу ышӏагъэмрэ шӏушӏагъэмрэ гонахьэмрэ псапэу къыгъэхъагъэхэмрэ зэримыгъэзэфэжьыфэкӏэ а мафэм цӏыфхэр зэкӏэри щытытых, ай пай щыт мафэкӏэ кӏеджэхэрэр. Ежь гущыӏэ къаймэт мафэр и бзэ лъэныкъокӏэ зэпкърыпхмэ къикӏырэр узщытыт маф, уи очередь къэсэу Алахьым хьисаб пӏихыжьыфэкӏэ. Етӏанэ джа иужкӏэ Алахьым хьисаб цӏыфым ӏихыжьыгъ. Гонахьэхэр нахьыбэ хъугъа? Джыхьанам. Псапэхэр нахьыбэ хъугъа? Джэнэт. Алахьым пфигъэгъугъа? Джэнэт. Алахьым пфигъэгъугъэп? Джыхьанам. Джащтэу а къаймэт мафэм иужкӏэ къакӏорэр тӏанэ чӏыпӏитӏу. Е джэнэт, е джыхьанам. Языфагуи чӏыпӏэ дэтэп. Мыкӏи къэбгъэзэжьышъутэп, дунаир дунай кӏодыжьыт. Ахърэт мафэ зыфаӏорэр аужырэ маф, дакӏ аурыжэ мафэр, дунай адимди щэбэдзэжьи щэкӏодыжьы, сапэкъым хэкӏыгъ, сапэм хэхьажьыт. Сапэ хъужьыт зэрэдунаеу, мыкӏи къигъэзэжьышъурэп цӏыфым. Ар ау нахь гъэшӏэгъоныр а къаймэт мафэм иӏеягъ, иджэдагъ залъэгъукӏэ апэрэ дэдэу цӏыфыр зыфэкуотыр Ялахь сэгъэгъэзэжь ыӏот. Сэгъэгъэзэжьи, мо зэ закъо сэгъэлэжь зы ӏофышӏу, зы ӏоф, зы ӏоф псапэ ӏоф горэ сэгъэлэжьыжь, непэ ишӏуагъэ къысэкӏыным пае ыӏон цӏыфыр кӏегъожьыт шъхьамкӏэ, къаймэт мафэм, ахърэт мафэм ыуж цӏыфым дунаим къигъэзэжьышъутэп, акӏэ уже Алахьыр ары, Алахьым фигъэшъошэтыр ары, къаймэт мафэм иужкӏэ. Тызэкӏолӏэжьырэр е джэнэт, е джыхьанам, джай цӏыфхэр зэкӏэ ихьажьынышъы, джэнэтым ипчъэ зэфашӏыжьыт, джыхьанамым ипчъэ зэфашӏыжьынышъы, мыухыжь, мыухыжь, урысыбзэкӏэ вечность тызаджэ, вечностькӏэ тызаджэ, мыухыжь зэманэу ежь Алахьыри мыухыжь, Алахьым кӏэ иӏэп, Алахьым пэ иӏэп. Джа мыухыжьэу Алахьым етӏанэ джащтэу дэпсэутых, сыд фэдэрэ цӏыфи ихьисап ригъэгъотыжьыт Алахьым. Пэ иӏ, егъэжьапӏэ, Алахьым къызигъэшӏыгъэ уахътэм щегъэжьагъэу джэнэтымрэ джэхьнамрэ пэ иӏ, ау кӏэух имыӏэу ышӏыгъ Алахьым. Кӏэух имыӏэу, ренэу зэпымычыжьэу цӏыфыр исынэу ифэшъуашэм елъытыгъэу, Алахьым е игукӏэгъукӏэ, е ишъыпкъэныгъэкӏэ фигъэшъошагъэм елъытыгъэу зэрыстым ащ кӏэух иӏэп гъэнэфагъэу, ары шӏошъхъукӏэу тиӏэн фаери, тызыфакӏори тызыфэлажьэри Алахьым имашӏо мыухыжь тщиухъумэн, иджэнэт итхъагъо мыухыжь тфищэнэу ары Алахьым телъэӏу ыкӏи ахэм ащыщ тишӏынэу. Етӏанэ еплъи, мыр къэзыушыхьатырэ ӏофхэр зыпӏокӏэ, адэ гъэнэфагъэ Къурӏанра, Суннэра тэӏо, Пегъэмбар алейхи салам игущыӏэхэр, ищысэхэр тэӏо. Ар дэдэхэр ары къызхэкӏырэри, ежь Алахьым Къурӏаным къеӏоба. Мы джэнэт, джэхьнам, ар хэта щыӏагъэр, хэта къэзгъэзэжьыгъэр, хэта зылъэгъугъэр? Дунай къутэжь щыӏэта, щымыӏэта, илъэс мин пчъагъэ хъугъэ дунае зыщыӏэр. Апэрэмкӏэ, дунае къутэжьытмэ, Алахьэмкӏэ зэрэӏэшӏэх дэдэр, ма непэ, непэрэ уахътэм теплъмэ, дунаим щыхъухэрэм тызеплъыкӏэ, хыуаехэр, чӏыгусысхэр, ай фэдэхэр, нэмыкӏхэм тызеплъыкӏэ, Алахьэу мы дунае къэзыгъэшӏыгъэмкӏэ зы, зы нэгъэупӏэпӏэгъукӏэ гъэкӏодытмэ, закъокӏи къехьылъэкӏытэп. Ар зы. Дунае зэрэкъутэжьышъутыр уиакъыл мэлажьэмэ къыбгурыӏон лъэкӏыт. Мыкъутэшъун зы цыкъэ мы дунаим тетэп. Аи тызэрыӏукӏэрэ. Кӏэух зимыӏи мы дунаим зы цыкъэ тетэп. Непэ гъашӏэ зынэсыгъэм нэсыгъэу, шӏэныгъэ зынэсыгъэм нэсыгъэу, нахь мышӏэми, зы цӏыф е зы хэт щыщи зы псэушъхьэ псэ зыпыт лӏэныгъэм шъхьапрыкӏышъугъэп. Шъхьапрыкӏышъугъэп зытӏокӏи лӏэныгъэр ӏуигъэкӏотышъугъэп. Ыкӏи Алахьым Къурӏаным бэрэ къыщыхегъэщы лӏэныгъэм пае. Сэ тшъхьакӏэ къапштэмэ, Алахьэ шӏошъхъуныгъэ уиӏэмэ, пшӏошъ мэхъумэ, джа лӏэныгъэр нэрылъэгъушху. Джары нэрылъэгъур лӏэныгъэ, ежь Алахьэм къеӏоба, а лӏэныгъэу кӏэшъутхъугъэу шъочъэ, къызкӏэшъумыгъэхьанэу шъуфаеу. Нахь мышӏэми, тэ умыкӏуагъэми, тэ ущымыӏэми нэмыкӏ аятым къыщеӏо, лъэгапӏэ гъэпытапӏэ горэм уисми, бгъотыт уилӏэныгъи, уилӏапӏи, уилӏакӏи. Зы цӏыф е зы псэ зыпыт непэ лъигъэкӏотэшъугъэп. Джар нэрылъэгъушхоу ыкӏи къэзыушыхьатырэ ӏофэу сэ сэлъытэ. Етӏани мы къыхэзгъэщымэ тшӏоигъор Къаймэт мафэ ин, Къаймэт мафэ цӏыкӏукӏэ зэтырафыгъ лӏэныгъэмрэ Къаймэт мафэ يوم القيامة صغرى يوم القيامة كبرى. Къаймэт мафэ иныр а зигугъу къэсшӏыгъэу тыщыкӏодыщтыр ары. Къаймэт мафэ цӏыкӏур а о зигугъу къэпшӏыгъэ лӏэныгъэр ары. Да, ай Къаймэт мафэ цӏыкӏукӏэ кӏеджэрэр. Кӏеджэрэм ащыщ имэхьанэ ащыщ Адим ди зэкӏэри къэнафэ. Цӏыфыр щыӏагъ, упчӏэ зэритыжьыгъ, щыӏэ шӏуа хьай Алахь, щыӏэ шӏуа хьай мэлэӏич, щыӏэ шӏуа ахърэт мафэ ыӏорэ, ынапӏэ зэтырелъхьэ, ыпсэ хэкӏышъы, мэлэӏичыр къыкӏэлъэкӏошъы, къешӏэ зэрэщыӏэр зэкӏэри. Адим ди зэкӏэри فاعبد حتى يأتيك اليقين еӏо. Алахьым фэпщылӏ еӏо екъиныр къыпфэмыкӏоу. Екъиныр нафэр ары, гъэнэфагъэу, шъыпкъэр ары, пцӏы зыхэмылъыр ары екъиныр. Къурӏаным къыщеӏо, Алахьым фэпщылӏ а екъиныр къэмыкӏоу. Екъиныр лӏэныгъэр ары. Лӏэныгъэр шъыпкъэкӏэ кӏеджэ ар, а къызэрыпӏуагъэм фэдэу цӏыфыр чъэрэ зыкӏэлъимыгъэхьэрэ къыкӏэлъэхьэ, къызэрыпӏуагъэм фэдэу удекӏокӏышъурэп лӏэныгъэр. Зыбгъэбылъышъутэп ыкӏи къэбнэмысынэу лӏэныгъэ. Хэти а лӏэныгъэм пэӏоуцошъы, апэрэ лъэбакъоу цӏыфым ахърэт мафэм зэрэричэрэр лӏэныгъэр ары. Ипсэ зыщыхэкӏырэм чӏыпӏэм ди джадим ди къежьэ и ахърэт мафэ. Ары ипэми пегъэмбарым صلى الله عليه وسلم игъусэ сахьабэ лъапӏэхэми кӏаӏот ар тикъаймэт мафэ къежьапӏэкӏэ еджэтах. Лӏэжьэу лӏапӏэ ридзагъэу щылъхэу аӏотагъ тэ тикъаймэт мафэ къэсыгъ аӏотагъ. Сыдым пай лӏэныгъэ къэсыгъ, апэрэ лъэбэкъур къаймэт мафэм адзыгъ, апэрэ лъэбэкъумкӏэ ихьагъ. Дунаемрэ ахърэтымрэ язэфаку дэтыр бэрзэхъыр ары. Хьадырхэ гущыӏэ адыгэхэми гущыӏэ агъэфедэ. Хьадырхэ агъэзэжьыгъ, хьадырхэ кӏожьыгъ, хьадырхэ маплъэ аӏо хьадырым Къурӏанымкӏэ бэрзэхъ зэреджэрэр. Бэрзэхъыр дунаемрэ ахърэтымрэ язэфаку итэу непэ псэхэр зыдэщыӏэр ары. Арышъы цӏыфым зыщылӏэжьырэм ди тӏу чӏыпӏитӏукӏэ къыпегъокӏы. Е шӏукӏэ къыпегъокӏых мэлаӏэ чэфыжьэхэр агъэгушӏо. Къурӏаными аят ит иман зиӏагъэу лӏагъэм мэлэӏичхэр къыпегъокӏых, агъэгушӏох. Умыщын уяпэкӏэ къэкӏотымрэ умыгумэкӏ уяуж къэбгъэнагъэхэмкӏэ. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون еӏо Къурӏаным. Ахэр ыкӏи щынэтхэп еӏо апэкӏэ къэкӏокӏ къаймэт мафэшхоу къэкӏотыр лӏэжьы зыхъукӏэ ыкӏи гумэкӏытхэм гумэкӏытхэп аужкӏэ къинэтхэм пае джа фэдэу дахэу къапегъокӏыт. Иман зимыӏахэм анахь дэйкӏэ къапэгъокӏыт яхьазаб джа лӏэныгъэ шъыпкъэ дыдэм ди яхьазаби къыщежьэт уже Алахьым машӏо рихыт ыкӏи я бэни зэжъу хъут, я бэни машӏо дэлъыт. Джа гушӏу дэлъымрэ хьазабым хэтэу дэлъымрэ ячӏыпӏитӏу зэрэдэлъыр къыхэзгъэщыжьынэу сыфай. Гушӏу дэлъым иджэнэт чӏыпӏэ зырагъэлъэгъукӏэ мафэ къэс дыуахь ишӏыт, я Рэби къаймэт мафэр къэгъэси, сичӏыпӏэ джэнэтым сагъэгъотыжьыгъот. Хьазабым хэлъэу машӏом илъэу, машӏом хэлъэу стырэм щаӏотыр къаймэт мафэм идэигъэ, иджэдагъэ зилъэгъукӏэ, я Рэби, ичӏыпӏэ джыхьанам зилъэгъукӏэ, я Рэби, къэмыгъэс къаймэт мафэр нахь кӏыхьэ шӏы, къэмыгъэс ыӏорэ лъаӏоу дэлъыт. Арышъы джа лӏэныгъэр къаймэт мафэ цӏыкӏоу ежьэ лӏэжьытых, къаймэт мафэ цӏыкӏур къэсыт. Етӏанэ къаймэт мафэшхом а лӏэжьыгъэ дэдэхэр коцы зыхапсэкӏэ коцы къызэрэхэкӏырэм фэдэу, коц тхьапэр къызэрэхэкӏыжьырэм фэдэу дунаем телъ цӏыфхэр зэкӏэхэри къызхигъэкӏыжьытых. Хьата Къурӏаным Алахь закъом къыщеӏо, а мафэм еӏо чӏыгум етӏот пкӏоцӏ уныбэ илъхэр Хьадэхэр зэкӏхэри къызхэгъэкӏыжь, къызпхыгъэкӏыжь ыӏонышъ, а мафэм чӏыгури къэгущыӏэт, а мафэм зэкӏхэри къызпхыригъэкӏынышъ, Алахьым ди агъэзэжьыт. Бэрэ къыхэщы, къаӏо, кӏо лӏапӏэ ифагъэм къеӏо, мыр къэсэлъэгъу мыфэдэ, е иӏахьылхэм ащыщ, е иблагъэмэ ащыщ, е тян ӏот, е тят ӏот, мыфэдэ цӏыфыр ӏот, къэсэлъэгъу ыӏу. Шъыпкъэ дэдэмкӏэ елъэгъу ай зыгорэ хэт. Ахэр тэ къыхэщых Къурӏаным, Къурӏаным уеплъымэ, уеджэмэ, Алахьэм ипегъэмбар ыӏуагъэхэм, ищысэхэм уахаплъэмэ, къыхэщы. Ау хэт ылъэгъурэ джа нафэ къэхъут зыфатӏорэр ары. Нафэ къэхъут, къэхъу, къыфэхъу а цӏыфым нафэ. Ыпсэ хэмыкӏыпэрэ нафэ къыфэхъу Алахьэр зэрэхьакъыр, адыкӏэ Алахьэм зигугъу къышӏыгъэ зэкӏи зэрэхьакъыр, мы динри, ежь зэры, ежьым епхыгъэри ыкӏи Къаймэт мафэм епхыгъэ ӏофхэри. Ежь Алахьэми къеӏох, шӏу, шӏу, шӏум хэтыгъэр, гъогу занкӏэм тетыгъэр, мэлэӏичхэр къыфегъакӏо, ахэр елъэгъу ыкӏи къагъэгушӏо ыкӏи къагъэгушӏо. Ау ылъэгъуни ылъэкӏыт шэйтаныр цӏыф горэм итеплъэ, цӏыф горэм итеплъэ ыӏыгъэу ай тыригъэделыкӏэу. Нахь мышӏэми, цӏыфэу кӏэрысхэм а лӏапӏэ ифагъэ цӏыфым къагурыӏорэп зэкӏэми ай, зыгу къышӏошӏы ашӏошӏы къышӏошӏырэп. Е мэлэич зыгъэгушӏохэрэр елъэгъу, е шэйтанэу зыгъэделэрэр елъэгъу. Къыхэзгъэхъожьмэ тшӏоигъо Рэмэзан, мэхьанэ анахь мэхьанэ джадэу Къаймэт мафэм хэлъхэр иманым ипкъыгъу тӏуагъэ. Цӏыфым щашӏуагъэу къыфихьырэр ышӏошъ хъутмэ, Къаймэт мафэр цӏыфыр гонахьэхэм щехъумэ. Цӏыфэу Алахьым ди зыгъэзэжьытыр ышӏэ зыхъукӏэ, Алахьым ди зэригъэзэжьытыр гонахьэхэр ышӏырэп. Цӏыфым псапэ нахьыбэу регъэлэжьы. Алахьым ди зыгъэзэжьытыр зышӏэр фаеба джэнэтым ихьаты псапэ нахьыбэу къелэжьы. Ай пай Къурӏанымкӏи иӏуагъэр, Аль-бирру мэн амэнэ биллахи уаль-яумил ахир. Шӏушӏагъэр Алахьэ зишӏошъ хъугъэр ары, и Къаймэт мафэр, ахърэт мафэр зишӏошъ хъугъэр ары. Биррыр шӏушӏагъэр ары. Шӏушӏагъэр рипхыгъ Алахьым иӏиманымрэ и Къаймэт мафэмрэ. Джай къыхегъэщы шӏуагъэу хэлъыр Къаймэт мафэм, джай къыхегъэщы цӏыфым ишӏуагъэ зэрекӏырэр. Дунаим итетыкӏ, игъэпсыкӏэ, дунаим зэрэщыпсэутыр, гонахьэхэм зыщигъэзыерэ, псапэ нахьыбэу илэжьырэ зэрэтетытыр. Аужэу кӏо сэ сшъхьакӏэ къэсӏои шӏоигъор гъэнэфагъэ, Алхьамдулилахь, ислъам диным ипкъэухэр Алахьэр зы гъусэ иӏэп, угукӏи пшӏошъ хъун, убзэкӏи къэуушыхьатын, Мухьамэд ай зэрэпегъэмбарыр, зэрилӏыкӏори къэуушыхьатын зэрипщылӏыр. Нэмазыр, нэкӏыр, хьаджыр, зэчатыр, ахэр зэрэхьакъыр, ахэр пшъэдэлъ шъыпкъэу зэрэуиӏэр, анахь макӏэми къэуушыхьатын, о тӏэкӏу угукӏэ е унэмысыгъа, е къыбгурымыӏуа, е умышӏа, ахэр афэдэ горэм къахэкӏкӏэ, е удэшъхьаха, зыгорэ ащыщ горэхэр умыгъэцакӏэ нахь мышӏэми, е икъу фэдизэу пфэмыгъэцакӏэ нахь мышӏэми, ахэр пэӏудзы пшӏы зэрэмыхъутыр, ахэр фарзэп, уаджибэп, мыхэр Пшӏэн фаеу щытэп пӏо зэрэмыхъутыр, ахэм ягугъу тшӏыгъэ, иманым лъапсэу иӏэхэр шӏошъхъуныгъэ. Мыхэр зэкӏэри зэхэубытагъэу цӏыфым шӏошъхъуныгъэ иӏэ зэрэхъурэр, быслъымэн зэрэхъум ягугъу тшӏыгъэ, ау зыщыдгъэгъупшэ хъутэп, джащт къабзэу уишӏошъхъуныгъэ езыукъорэ е диным уизыщырэ ӏофхэр зэрэщыӏэр, зэрэщыӏэхэр лъэшэу ай тынаӏэ тетын фай ыкӏи тызфэсакъыжьын фай. Алахьэми телъэӏу, Азэмэт, ори тхьауегъэпсэу отэӏо ыкӏи Алахьэми телъэӏу. Тэри, тиунагъохэри, тилъэпкъи, быслъымэнэу дунаим тетым зэкӏэми шӏошъхъуныгъэ тэрэзым, шӏошъхъукӏэ тэрэзым ыкӏи тэрэзэу аекӏэлъыкӏожьэм тыкъыфищэн, дахэкӏэ, шӏукӏэ такъыхиӏэтыкӏын зэкӏэми. Алахьэм уегъэпсэу. Джащ фэдагъ тинепэрэ къэтын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.